agede mo dogangottun. Sabulo class 12 iskulot porongor. Mo Changma jadotte mui gom ham a na hudebar sang. Patturu turu. Juju bekkunore, patturu turu, mui bekkunore janebar sang sije Agmolim Biju. Mo nangan Taposh Changma, mui Gondasorattun MBB College-ot sixth semester-ot English honours loinei porong. Ar je mor dream olode mui ekko cricketer obar sang. Thank you, patturu turu. Bekkunore juju, ar mor siddigun hojpana janangor. Mo nangan ole Mongoli Changma, mui agede Monogangottun, mui idu Bir Bikram Memorial College-ot History Honours sini porongor. Mui mor mujungor dinonot gom nang gurinei, gom ham gurinei, mo bap ma nagojol, ar sei loge ama Changma jador nagojol guri dibar sang. Patturu turu. Bekkunore juju ar siji Biju pang, ar mo toppettun bekkunore siddigol hojpana. Mo nangan Pretim Changma, mui agede Dergang Bamor Hanjenggur adamottun, mui idu Holy Cross College-ot BA fourth semester-ot porong. Ar mo dream olode mui future-ot ekko successful businessman and entrepreneur obar sang. Patturu turu bekkunore siji Biju pang ar siji no bojong. Bekkunore juju ar patturu ar siddigol hojpana janangor. Mo nangan Priti Chakma, mui Monugangottun, mui idu Agartala Law College-ot first year-ot porongor, ar bhobissot gom ekko lawyer obar sang, se loge loge Changma somajot ekko guribar sang, patturu turu bekkunore. Juju bekkunore, mo nangan Debongkor Chakma, ar mui Gondasorattun. Mui Amarpur College-ot second semester-ot English honours loinei lega sigongor. Te mor dream olode mui future-ot ekko gom powerful manuj obar sang. Juju. Juju bekkunore, mo nangan Nunina Chakma, mui Women College-ot History Honours loinei porongor. Bhobissote mui master obar sang, mui gome gome tun ei hodagan huni, mui mo hodagan thum gorongor. Juju bekkunore. Bekkunore juju, mo nangan Antar Chakma, mui Tripura Theological Music College-ot degree first year-ot porongor. Mo ghor ole Elmara, mor hobby olode mui ekko music teacher obar. Juju. Bekkunore juju ar patturu turu. Mo nangan Puspita Chakma, mui agede Dergangottun. jolibar sangor. Je jingiri jingiri Changma jadore nang ujjol guri der, ei singiri muiyo nang ujjol guri dibar sangor. Ar mo toppettun bekkunore sik dibol hojpana aro. Iyen honne mo hodan thum gorongor, patturu turu. Bekkunore juju ar patturu turu. Mo nangan Tarun Chakma, mui Siyatolottun. Mui MBB College-ot ekkene second semester-ot, sorry, second year-ot. Second year-ot ekkene B.Com gorongor. Te mui mo dream job olode mui bobissote ekko gom CA obar sang. Edduro. Bekkunore juju ar patturu turu. Bekkunore juju, mo nangan Pooja Chakma, mui Kanchanpurottun, mui Maharaja Manindra Chandra B.Ed College-ot porongor, ar mui bobissote ekko head teacher obar sang, se loge mui bekkunore ojol guribar, nang ojol guribar sang. Juju. Juju bekkunore, mo nangan Uttom Bikash Chakma, mui Ramakrishna Mission-ot class 12 porong, mui Agara Monogaottun, mo sobon olode dej bidesh gorana, bekkunore patturu turu. Juju bekkunore, mo nangan Amra Chakma, mui Agara Dergaottun, mui Kanchanpur class 12 school-ot porong, ar mui bobissotot gom nam hamibar sang, ar bekkunor nang ojol guribar sang, ar bekkunore siji biju patturu turu. Juju bekkunore, mo nangan ole Jenima Chakma, ar mui Ramakrishna Mission-ot class 12-ot porong, ar mo hobby olode football helana. Patturu turu bekkunore. Juju bekkunore, mui Susmita Chakma, mui Agre Monogaottun, Women's College-ot last year-o English honours dinei mui porong, mui bobisot IPS police officer obar sang. Ama Changma jadore hissu gom, hissu gom guribar sang, ama Changma jador mane. Hono jon IPS police officer mui ekjon no degong, mui nang obar sang mui IPS o. Juju bekkunore, ar mui ei Biju pangotte bekkunore patturu turu janangor. Mui olode Vicky Chakma, mui Agere Monogaottun, mui MBB College-ot second semester-ot BA pass odi porongor. Ar mui bobissotot TPS officer oinei ekko Changma jadotte ekko gom ham guribar sang mui. Eyan aja ragenei mui mo sigon songskrito hodani iyot thum gorongor mui, patturu turu bekkunore. Bekkunore, Mo nangan Liza Chakma, mui ede Monugangottun, mui Model Higher Secondary School porongor, mui air hostess obar sang, ar se loge ama Changma jattotte gom ham guribar sang. Patturu turu. Bekkunore juju, mo nangan Supen Chakma. Te ecche bekkunore siddigol hojpana tumi idu eccho. Tomare patturu turu bekkun ei Biju Pangor rong doganot ajil oibi. Mo ghor Gondasora, mui Tripura Institute of Technology-t porongor, sixth semester-ot, third year-ot, B.Tech Electrical Engineering lone. Patturu turu. Bekkunore juju, mo nangan olode Jatin Chakma, mui ole Lalsorattun, idu Agartala BMC College-ot fourth semester-ot porongor, political science honours-e, ar mo sob olode mui ekko Changma dogan dilam. Patturu turu.